che o che mitã'i oĩnte la che guarani akue. Ami, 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 Amado héra. Estadio del Deportivo Alfonsino. Atmi. Resulta que él, este, estaba por Brasil, Cuando una vez vino el Santos ha ou Pelé, osẽ chupe Aguilera ha añoitépe área chica-pe ha okavesea Pelé amoite ángulo-pe ha ofesteháma Pelé oho la igol ha Aguilera pópe ángulo kuápe la pelota hína. Ha Entonces upéi oguetei upéi upéiko ogueraháma hikuái la Brasil-pe la Aguilera. Ja oúma peteĩ picho'íre. Che primo hermano la. Principalmente todos los músicos y eran casualmente ahí en la zona de barrio Pinosá y en su mayoría todos eran de Guaraní. Che che mitã'iete oĩ. Ha'e opracticahápe entero ohóma. Practicahápe ha ojapóva che la che hermano mayor ojapo che taula y la che mbarakarã. Ha opinta che la guarani. Ha upépe oĩ akue la Sergio Rojas, Ka'i, Ka'i Juan Graciano González. Juan Graciano González. Ha oĩ Más ku orregala nde papá pe, pe cuadro pe guarani equipo rehegua. Ivaldi, amalisia. Ivaldi. Ha jopera amoite che esai. Ha ha guapy añatende ha añeno la che, che ndaku'éi Ndaku'éi la che, che, tu, che rupái ha upéi Gol de Olimpia ha upéi otro gol de Olimpia. 2 a 0. 2 a 0 ma hína. Ha mba'épe upéva. Oñepyrũ segundo tiempo. Oñepyrũ segundo tiempo ha upéva tu. Gol de Guarani. Gol de Guarani ha jaguapýma che upévape. Ha 2 a 1 upéva a los 11 ompata jeýma Guarani ha che jaha aguapy mamo okáre. Guarani etei. No napu'ãi ani ndaku'éi che inaku'ovayváva aime aína. Ha upéva tuve al 2 a 2 upéva tu luego vino el tercero de Villalba. Eh, a los, a los 30 de repente Eulalio escapó. Para el cuarto a los Para el cuarto a los.